Hvað með þín laun? Hvað færð þú á mánuði? Þau eru 1950.000 og þá væntanlega tekið mið af því sem þekkist í öðrum stærri ríkisfyrirtækjum. Tekjur gömlu bankastjórana margfölduðust í góðærinu og námu tugum milljóna á mánuði og eins og við heyrðum hérna áðan þá eru tekjur nýju bankastjórana einungis lítið brot af þeim. Aðspurðir ofurlaun vísuðu gömlu bankastjórarnir í gott gengi fyrirtækja sinna og mikla ábyrgð sem þeir bæru. Ábyrgð sem þeir hafa ekki viljað kannast við síðustu daga. Á síðustu árum hafa tekjur æðstu manna innan bankageirans margfaldast. Tekjur Bjarna Ármannssonar fyrrum forstjóra Glitnis 22-földuðust á 5 árum, úr tæpum 2 milljónum á mánuði í 43 og tekjur Lárusar Velding sem tók við stjórn bankans voru 26 milljónir á mánuði á síðasta ári samkvæmt tekjublaði frjálsrar verslunar. Tekjur Hreiðars Más Sigurðssonar forstjóra Kaupþings 17-földuðust á sama tímabili, úr 3,6 milljónum á mánuði í 62. Hann var tekjuhæstur bankamanna á árinu 2006 og fekk 65 milljónir á mánuði. Tekjur Landsbankamanna voru hófstilltari á tímabilinu en geta þó ekki flokkast sem neitt annað en ofurtekjur. Tekjur Halldórs J. Kristjánssonar fjórfölduðust úr tæpum 1600.000 á mánuði í tæpar 7 milljónir en voru mestar á árinu 2005 og námu þá 20 milljónum króna. Sömu sögu að segja tekjur starfsbróður hans Sigurjóns Árnasonar en tekjur hans fjórfölduðust í góðærinu úr 3,5 í 12,6 milljónir á mánuði. Æðstu menn innan bankana voru gagnrýndir fyrir að þiggja ofurlaun á þessum tíma. Þeir bentu á að þarna væri tekjur að ræða, ekki hrein laun, heldur skattskyldar tekjur. Þeir bentu á að fyrirtækin gengju vel og að ábyrgð þeirra væri mikil. En þið æðstu stjórnendur bankana, berið þið ekki að vissu leyti ábyrgð á því ástandi sem upp komið? Voruð þið ekki allt of viljugir til að lána fé á þessum uppgangstíma? Það held ég að sé nú ekki ástæðan fyrir því sem að gerast núna. En var ekki ábyrgðarlaust af ykkur á þessum tíma að lána svona linnulaust? Nei, það held ég ekki. Finnst þér að þið stjórnendurnir berið ábyrgð þennan? Nei, við erum að takast á við afleiðingar af dýpstu fjármálakreppu allra tíma og það gat enginn séð fyrir eða búið sig undir þessa kreppu. Að það verður bara fárviðri á fjármálamörkuðum þar sem að frægustu og bestu nöfnin byrja að falla og við bara lendum inn í hvirfilbylinu miðjum. En eins og ég hef sagt, þá hvílir á okkur sem rekum fjármálastofnanir mikil ábyrgð að það fé sem við höfum í vörslu og sé aldrei í hættu og lausafjárstaða bankans sé ávallt trygg.